Tagata tau e o Iesu, ua e vaivai se a. Se a se mea ua fefe i le au tau lena. Whina ma whaamalosi ai e le tumau le pō. Vaai o lo'o lua e o le fetu o le ao. Ia whaatuatua pe i le ua alofa mai. Ma whai lelei le taua nei ia manu malo ai. Ua lata mai le filemu e sui ai le tau. E sui fo'i le pogisa i le fetu o le ao. Glory, hallelujah, Jesus. Hallelujah, praise the Lord. God is good, and all the time God is good. Hallelujah. E lelei le Atua i taimi uma lava, taimi uma lava, e lelei le Atua. Ia, e viia le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao. Ia, ua faapena ona tatou maua lenei aso fou, taeao matagofie. Ia, ua faapena ona faaopoopo mai e le Atua i lo outou soifua ma lo matou ola. Ia, ua faapena ai ona tatou vaavaa silasila mai foi i lenei taeao, ia matou vaavaai atu foi e viia, e viia, e viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua. E ese lava le lelei ma le matautia o lenei Atua tatou te auauna i ai, aua ana le seanoa le Atua, ia tatou te le mafai ona tatou toe aulia lenei aso. I nisi foi o feagai ma galuega, totonu o falefaigaluega, totonu o faleaiga, totonu o faleoloa, fea lava se mea lena e te faigaluega ai. Ia, tatou faafetaia faatasi le alofa o le Atua, aua ana le seanoa le alofa lea o le Atua, e le mafai foi ona e maua le malosi i lenei taeao, maua le tino maloloina, ia e te alu ai e faataunuu galuega, faiva ma tiute. Nisi foi totonu o maota ma laoa, ia o le Atua lava, le Atua o le mafuaaga o lo tatou ola, le Atua foi le mafuaaga o lou ala fiafia mai i lenei taeao, lou maleifua fiafia maua le olioli, mai olioli i le Alii o lou malosi lea. Yes, amen. I agree and I say yes, Lord, the joy of the Lord is my strength. Ae manuia lava le loto i lenei taeao, aua na tuu e sauga le tama e fai polokalame, ona faapea ifo lava au ia i lou loto, o lea ou te mai. Ae o sau lenei taeao a o maumau i luga, aemaise mea faapea i lou taliga, manaia o le e faalogo mai, fai mai a e faalogo mai ia te au, ke manuia. Ae maumau lenei taeao ae saunoa ia Susuga ia Pastor Mike e ona lenei alaleo mo le manaia o le tagata e faalogo le leo o le Atua. Amen. Faalogo a fai mai le Ioane na e 10, o le Ioane fai mai o au mamoe outou, tatau ona outou faalogo, fai mai e faalogo mai ou ia mamoe i lou leo. Haleluia. Ae manuia lava la lou loto, ua toe maua le malosi, toe faamalosia ai. Aua o le mea lea fai mai tala le Tusi Paia, aua ne i tuua le mafutafuta, femafanafanaa'i le tasi i le tasi, ae faasoa e lagona e le isi le tagata, aua na te le o iloa le mea la e go through ai le isi. Ae o le aoga o lau faasoa, o le aoga o lou molimau, o lou tautinoga, e faamalosia e pei la ona i ai lenei taeao. Ia, ou te faafetai ai i le Atua i Lana faamalologa, ia lea ua outou silasila mai ai foi i lenei taeao, ia ua mafai ai ona auai mai. Ia e faafetai ai foi i le Atua, ia ona o talofa, tama o le aiga, faamalosi mai ia te au lenei taeao. Ma ke omai e fai lo maua valaau, aua o le maua valaauina o le valaauina e fai faatasi. Haleluia. Ou te faafetai ai i le Atua ona o le tama faamalosi mai ia te au, i le taimi e vaivai ai le isi. Ae o le tala lava lea a le auauna e masani ona fai, e malosi le mae a sau toalua. A vaivai le isi, ia e faamalosi mai le isi. Ia o le mea lena ua ou fiafia ai foi i lenei taeao, ia ua mafai ai ona ma oo mai lenei taeao. Ia aua ne i galo ia te au lou valaauina, ma faapena ona valaauina ai au e le Atua, ia e pei ona i ai lenei taeao. Ia e viia le Atua, viia le alofa o le Atua, ia ua mafai foi ona tatou feiloai i luga o le tatou alaleo, le Global Kingdom TV, ia ona o le tatou polokalame masani i Aso Lulu i taimi faapenei, ia o le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia talitonu ia o le tatou polokalame lona 24, i pei ona i ai lenei taeao, ia e viia ai le Atua. Ia e muamua ona faatalofa ma faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o Samoa i tatou paaga pei ona i ai i Aso Lulu aemaise lava o aso uma o i latou foi ua mafuta mai i lenei taeao, ia viia le Atua. Faatalofa atu ia te outou uma lava i susuga i faafeagaiga ma outou faletua, ia aemaise lava foi ia nei au uo foi faletua o faapena ona mafuta mai i lenei taeao. A le faletua ia Seiniu, viia le Atua, malo le mafuta mai, faafetai le tatalo. Ae le gata foi i lea o tama ma tinā matutua, Aleluia, viia le Atua ona o lo o a lana faamalologa aemaise o le soifua e faapena ona tului atu e maua ai outou le tino maloloina, aemaise ai o a viia le Atua i lana tausiga ia te outou. Faafetai i la outou tatalo, ia aemaise foi o la outou tapuaiga. Faatalofa atu foi i lenei taeao i susuga foi i le faafeagaiga ia Fereti ma le faletua, aemaise o le aiga o le Alofa Tunoa. Faafetai i le Atua ona o lenei avanoa, faapena ona tatalaina ai pea le faitotoa o le alaleo o le Global Kingdom TV, ia faaaogaina ai pea o maua tagata. Faatalofa atu foi i le i le i le pule, aleluia, le CEO o le alaleo nei i le Global Kingdom TV, le susuga ia Pastor Mike ma le faletua ia Sarah aemaise le nofoa-alo. Viia le Atua ona o nei auauna faapena ona lau foi aua a leai le pule mai i le ona le alaleo, ia e le mafai foi ona nofoia atu foi ia nofoa i lenei taeao. Ia e faamalo le tau, malo Pastor Mike le galue, malo le tau, malo le olioli ma le fiafia i le Atua. Amene. Faafetai foi i le tapuaiga a le faletua ia Sarah, ia o lo o faapena ona manuia ai pea ia auaunaga i luga o le alaleo, aemaise foi i totonu o le galuega a le Atua. Faatalofa atu foi ma faafeiloai atu i si o maua Ekalesia pele le loto le Prince of Peace AOG i Magele. Faafetai i la outou tatalo, ia aemaise foi o lo outou fiafia tou te mafuta mai i luga o lenei alaleo, aemaise foi o le alaleo o le o le maaola o lo o faaaogaina i maua, e lagona lava le le mafanafana o le loto, lagona le le toa o le loto, ia ona o le vaavaai atu foi ia te outou i lenei taeao, ia vaavaai atu foi o lo o mafuta mai foi ia le tina ia Ula Faleni, a ia o ia le sa faapena ona i ai i totonu o le falemai. Ae viia le alofa o le Atua, a God, Jehovah Rapha, a o ia o le Atua na te faamalolo, ona o lenei vaitaimi ia ua pesi foi le fulu ma le mau faamai, ae ia tumau lo tatou talitonuga, o lo o i ai le Atua faamalolo, taimi lava e tatou te mamai ai, ae pai mai, tago mai le Atua faamalolo tatou. Amene. Faatalofa atu ai i si o maua Ekalesia, mai lava i se aupito i matua, seia oo i se aupito iti, viia le Atua ona o outou. Faatalofa atu foi i nisi foi o, vaavaai atu foi o mafuta mai nisi o le tama ma teine o le aoga le Ia Malamalama, Agape Bible College, ia faafetai i la outou tatalo, ia aemaise foi lo outou mafuta mai i so o se taimi lava, ia ma te omai i luga o lenei alaleo. Faatalofa atu foi ma faafeiloai atu i uo ma e masani, o ai foi e fou mai i luga o lenei alaleo i lenei taeao, ua e join mai not by accident, e le o se esikegi ua, ua, o le agaga o le Atua o lo o galue, o lo o faapena ona musumusuina, o ai lava e i ai le mafuaaga ua ala ai ona e mafuta mai i lenei taeao, ona e i ai se mea manaia, se mea fou, se mea manao le Atua e faamanuia ia te oe. Faatalofa atu foi i le auauna, le tama ia po o le tama o le Malo, ia le atunuu Malo fou. Viia le Atua i le soifua o lenei tama, aleluia, o lo o faapena ona on fire pea o ia mo le auaunaga i le, aua le talaina o le Malo, a le feau o le Malo. Amene. Ia viia ai le Atua i lenei taeao. Ia ua tele lava tala i lenei taeao, ona o lo o faapena ona lagonaina lenei taeao le faamanuiaga a le Atua, o lo o lagonaina foi le Agaga Paia o le Atua o lo o faapena ona i ai i totonu o lenei potu. Aleluia, e viia ai le Atua. Faatalofa atu foi i si ou tina ia Nese Faitoa, aemaise foi o tama ia Aso ma le tina ia Luma. Aleluia. O lo o faapena ona mafuta mai ia viia le Atua ona o la outou tatalo ma la outou tapuaiga. Ia ae le i tuuina atu le auauna a le Atua i lenei taeao, o le a faapena ona ou saunia se tatalo ia e amataina ai le polokalame po o le auaunaga foi i lenei taeao. Hallelujah, Jesus. Glorify your mighty name, Lord. You are worthy to be praised, Father. You are worthy, Father. We give you all the glory. We give you all the praises, Lord. Hallelujah. Glory, honor, and praises belongs to you, our Lord, our Father, our King, our Master. We thank you so much, Father, for this brand new morning. Hallelujah, hallelujah. You are the Alpha and the Omega, the first and the last. Hallelujah, you are from the beginning. Hallelujah, e leai se taunuuga Tama. Hallelujah, matou te olioli ma o matou fiafia ia te oe lenei taeao. Auā ana le seanoa lou alofa tunoa. Hallelujah, matou te le aulia fiafia mai lenei taeao lo matou Atua. Matou faafetai ia te oe. Auā na e saunia ma e tapenaina lenei avanoa matagofie, faapena ona faaauauina ai pea le auaunaga i maua ma le Tama, aemaise ai o lau auauna ia Mike lo matou Atua. Matou faafetai ia te oe i lau leoleoga ma lau puipuiga, matou faafetai ia te oe i lau faasaolotoga, matou faafetai ia te oe i lau faamalologa i o matou tino, lo matou Atua, matou te fiafia ma o matou olioli ia te oe, lo matou Atua i lenei taeao. Auā o oe o le Atua matautia, o oe o le Atua ofoofogia, e silisili lava ou ala le Atua i o matou ala lo matou Tama. Matou faafetai i lenei taeao ona ua e saunia ma e tapenaina mo le auaunaga a le faugagana o le Malo o Isaraelu, faapena ona faaaogaina ai i maua ma le Tama, aemaise foi o lau auauna ia Mike, faapena ona matou galulue faatasi. Talo lo matou Atua i le amataina o lenei auaunaga e tuuina atu ia te oe i lenei taeao, auā a aunoa ma oe lo matou Atua, ia e faia fua lava lenei auaunaga. Matou te matuai manaomia oe Agaga Paia i lenei taeao. Matou te manaomia ia faapena ona fetalai oe lo matou Atua e faaaogaina ai maua ma lau auauna i lenei taeao. Le Atua lo matou Tama, faapena ona e faamanuia i paaga lenei polokalame lo matou Atua, tama ma tinā matutua o auauna foi ma faletua aemaise ai tama, lau auauna ia Fereti ma le faletua ia Tise ma le Ekalesia le Alofa Tunoa, faamanuia foi lau auauna ia Pastor Mike ma le faletua ia Sarah ma le nofo alo. Agalelei lau afio i paaga lenei auaunaga aemaise ai si o matou Ekalesia lo matou Atua, aiga ma uō ma e masani. Manatua foi lenei taeao lou afafine ia Haroline aemaise o lau o le tuagane ia Vincent, o i latou o lo o faapena ona tatalo mai luga o le mauga o Olive ma manatua ai i matou, o ia o lo o tu e avea. Haleluia, haleluia, e fai o ia, haleluia, ma leo faapena ona tatalo mo tagata Samoa uma lava, aemaise o tagata uma o lenei lalolagi, ia latou maua le faaolataga. Talo o le a se mea o manaomia e i latou Tama, ia o oe o le Atua e te faamanuia, ia e faapena ona ofoina atu lo latou soifua e galue i totonu o lou nuu. Haleluia. E te le pepelo lo matou Atua i au polomisi. E tumau lava oe Tama. E te faamaoni Tama i au polomisi ua uma ona e tuuina mai ia te matou. E te le tuulafoaiina i matou. Haleluia, haleluia. O i matou foi, matou te, haleluia, we belongs to you, Father. We needs to hear your voice. We need to know you more, Father. We thank you, Father, for your greatest promise that you never leave us nor forsake us. Hallelujah, matou fakafetai ia te oe Tama. O lau lea polomisi a matou tatalo ma faamanuia lou nuu, te faamanuia foi ia te matou. O ai o maimoa mai lenei taeao o i ai se mea o manaomia e ia, haleluia, o se faamalologa, o se fale, o se galuega, haleluia, o le a lava se mea o manaomia e ia, haleluia, upu o lau Afioga Paia, haleluia, fiafia lava ia te oe, ona foaina lea oe o mea e manao ai lona loto. Yes, Father. Faafetai Tama, tai i lau Afioga Paia i lenei taeao, sauni e tatala, faapena ona faasoaina ai le a lava se Haleluia, se upu o faapena ona e tuuina i o maua loto, ia faapena ona galue le mana o lou Agaga Paia, faamalamalama ma faalautele atu i loto ma finagalo o paaga lenei taeao lo matou Atua. Faamanuia mai oe Tama i lenei taeao, i le amataina o le faugagana o le Malo o Isaraelu, o ngā totonu seia ofo i lona faaiuina, ia a uma ona faia o se galuega, ia ona faapea atu lea, foi atu ia te oe lou lava viiga Tama. Manuia mai oe Tama i lenei taeao, no oe Iesu lelei, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene, amene. Haleluia. Ia le avanoa lenei ia tuuina atu loa i lana auauna ia mo le tatou mataupu i lenei taeao. Haleluia. Ia, viia le Atua. Faafetai i le Alii ua tatou toe mafuta foi i lenei taeao. Malo lava le soifua, malo foi le lagi e mama, malo le onosai, malo foi le faatoatoa. Paia ma le mamalu o si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia, i so o se vaipanoa, so o se tafa o le kelope, ia, ma so o se atunuu o lenei lalolagi o e maua mai ai le tatou alaleo, ia, o le Global Kingdom TV Channel, ia, ma le tatou polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia, lea ua uma ona faafeiloai atu le tina ma faatalofa atu, ia, viia le Alii, ia, mai tatou aiga i Samoa, ia, o si o tatou atunuu pele i Samoa, ia, Samoa i Sasae ma Samoa i Sisifo, ia, viia le Atua, aemaise foi, ia, o atunuu uma o lenei lalolagi, ia, o Ausetalia, o Hawaii, Amerika, Isaraelu, ia, ma atunuu uma o i ai a Samoa, ia, pe a e maua mai le tatou alaleo, ia, ma itu uma o lenei atunuu o Niu Sila. Ia e viia ai le Atua i lenei taeao. Ia o lenei taeao, masalo ona ua tuu mai e le tatou susuga i le faifeau, ia Pastor Mike ia le tatou tusi, ia o le tusi faitauga le muamua le tupu mataupu e 3 fai muamua, ia e oo le fuaiupu e 28 e fia faaaogaina i lenei taeao. A lea le a faitau e le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 9. Fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 9, ia ona tatou talanoa ai laia i lenei taeao. Ia, o le Afioga Paia a le Alii, ana faitau feauauai ai maua ma le tina i le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 9. O atalii nei o Tavita na fānaua iā te ia i Eperona, o le ulumatua o Amanono, o le tama a, o le tama Ainoama o le Isaraelu, o lona toalua o Tanielu le tama a Abikeila le Karamelu, o le toatolu Apisaloma le tama a Maaka o le afafine o Talemai, o le tupu o Kasuri, o le toafā o Atonia le tama a Hakita, o le toalima o Sefatia le tama a Abitala, o le toaono o Iteremaamu le tama Ekeli Ranava. O le toaono ia na fanau ia te ia i Heperona. Na fai ai o ia ma tupu i tausaga e fitu ma masina e ono. Na tupu foi o ia i Ierusalema i tausaga e 33. O i latou nei foi na fanau ia te ia i Ierusalema, o Sama, ma Sopapa, ma Natano, ma Solomona, e toafā o tama a Patisua, o le afafine o Amueli. O Ivara foi ma Elisama ma Elifaleta ma Nokaa ma Nefeku ma Iafia ma Elisama ma Eliata ma Elifaleta, ua toaiva ia. O atalii uma ia o Tavita, a ua le faitauina o tama a Palaki, o Tamara foi o lo latou tuafafine. Ia viia le Atua i lenei taeao, faafetai ona o le avanoa foi ua tatou toe feiloai ai o le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia, i le polokalame i lenei taeao, ia, le tuutuulaau atu o le upu a le Atua ua faitauina, ia, ma lena foi ua i luga o le tatou screen, ia, le mataupu atoa, ia, ona nai fuaiupu ia e faitau, ia, aua se feau mo le tatou polokalame i lenei taeao. Ae o le vaavaai i le, i le upu a le Atua ae le i oo i le, i le tatou Tusi Faitau i lenei taeao, faamanatu mai e le Agaga Paia o le Atua a o tapena ma sauni mai i le polokalame, ona o le upu lea e fia faamalosi ai le faugagana o le Malo o Isaraelu ma o oe ma au ma i tatou i lenei taeao, o le upu lea o le manuia. O le upu lea o le manuia e sau ai le upu o le faamanuia, e sau ai ma le upu o le faamanuiaga. A, o le faamanuiaga. O le, a tatou o la i totonu o le tatou Tusi Faitau, o na e tau mai ai le upu atalii, o atalii ia o Tavita na fanau i Eperona, o atalii ia o Tavita na fanau i totonu i Ierusalema, a, ka faasolo mai lea o le fuaiupu e 10, o atalii o Solomona, faasau ai a. O le mataupu la e 3, 4, 5, 6, 7 ma le 8, o lo o talanoa mai ai i gafa, o lo o talanoa mai ai i gafa o fanau, pei ona ou talanoa atu i le vaiaso na tea atu nei, na fanau e ai, fanau, o le fanau lea, fanaua, o le fanau. A lea ua sau le upu i lenei taeao, o le upu lea o le atalii. O le atalii i totonu o se aiga, po o totonu o se ekalesia, po o totonu o se faalapotopotoga, o le, o le upu lea atalii, o se faamanuiaga. Se faamanuiaga. A o le uiga o lau tala lea e tau fai atu, ae tatou te le i oo i totonu o le upu a le Atua, faamanatu mai e le Agaga Paia o le Atua, o le faamanuiaga lea mai ai le amataga. Faamanuiaga lea a le Atua, na fofoga mai e le Atua i le fofoga o le Atua ia, ia Atamu ma Eva i le faatoaga i Etena. Ona, ona toe aumai lea e le Atua o le manuia po o le faamanuiaga lea ia Aperaamo. Toe faamanatu mai e le Atua le faamanuiaga ia Isaako. Faamanatu mai e le Atua, toe fofoga mai ai le Atua lava e toatasi, le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia, le faamanuiaga lea ia Iakopo. Na oo mai loa lea ia Iakopo, manatua, ia i totonu lava o le talaaga o le Tusi Paia, o le fanau a Atamu ma Eva na e te silafia. Na o le toalua na tau mai e le Tusi Paia i le talaaga o le Tusi Paia, the history of the Bible. Na o Kaino ma Apelu. Ae ina ua fasioki e Kaino a Apelu, ona toe fanau lea o Setu o le sui. O le sui e sui ai Apelu. A, ae sau ia Aperamo, na le toalua lava le fanau a Aperamo na sau i totonu o le talaaga o le Tusi Paia, e ese mai ai ma isi faamaumauga i tua atu. Ua masani ai a tatou i le talaaga o le Tusi Paia, na o Isamaeli ma Isaako. Sau ia Isaako, ia, o nana fanau o Esau ma Iakopo. Ae sau la i le gafa o Iakopo, a, sau le gafa o Iakopo, e 12 le fanau o Iakopo, tama, ia ma le teine e toatasi o Tina, agai totonu o le Tusi Paia, ae ona o le tatou taimi ma le, a na uiga lau tala lea e tau fai atu, o le faamanatu mai a le faugagana o le Malo o Isaraelu mo oe ma au ma i tatou uma i lenei taeao, ona a tatou toe nofo ma tatou vaavaai i le Tusi Paia, aua o lea ua e silafia, e 66 ia tusi o le Tusi Paia. E 39 tusi o le Feagaiga Tuai, 27 ia ia tusi o le Feagaiga Fou. Ona tuufaatasi lea o le Tusi Paia, a mai le tusi a le Kenese e oo i le tusi a le Faaaliga, ona tatou maua ai lea o le tusi a le Atua, o le Afioga a le Atua, o le finagalo o le Atua. E i ai la le talitonuga aua o, Pei o lena ona faamaua atu i le faatalofa a le tina o lo o i ai nisi o tatou tama ma teine aoga, masani ai tatou tama ma teine aoga, ia ma nisi foi ua uma ona aooga, o latou foi o lo o aooga, ia atonu foi e aoga e te alu ai i se aoga. E i ai mea tau o theologies o le Tusi Paia. E lima lava la theologies o le Tusi Paia atoa lava. Ua masani ai lava. O le mea muamua, o le aoaoina o le upu a le Atua ma le Atua. Lua, o le, o le, o le aoaoina o le agasala. Tolu, o le aoaoina o Iesu. Fa, o le aoaoina o le Agaga Paia. Lima, o le aoaoina o le taimi mulimuli lea ua tatou i ai, o le Ekalesia ma le taimi mulimuli. E mafai foi ona faamanatu atu le faugagana o le Malo o Isaraelu ia te oe, Samoa ma lau faafofoga mai, o fea le mea na e te maua mai ai le polokalame, toe fagu atu ia te oe ma au ma i tatou uma, O lea ua tatou i ai i taimi mulimuli. Aua te toe faatali, aua tatou te toe faatali, o faapea o la e agai mai le taimi mulimuli. Leai, o lea ua tatou i ai i taimi mulimuli. Tala a le Tusi Paia ua tatou vaai ai i le tele pei ona fai atu le tina, tele le matua tele faamai lea ua sau. A, tele ituaiga faamai eseese. A, o tele o vaai ai le, le suiga o le tau lea ua i ai. Vaai le suiga o le, le, le olaga i le mea lea ua i ai. Na amata mai aso la na pei na o le Middle East na i ai ituaiga faalavelave faafuasei e tutupu. Lea ua i le lalolagi atoa lava. We are in the end times. Ae faamanatu lena i lenei taeao i le, i le polokalame i lenei taeao. Ia, ia, i, i mea o suesuega na o le Tusi Paia, po o mea tau o theologies of the Bible. E lima. Ae na sau lea lea i totonu o le isi suesuega a le Tusi Paia, e i ai mea e tau o le Old Testament theology, e i ai le mea e tau o le New Testament theology, ae i ai foi ma le mea e tau o le Biblical theology. New Testament theology, we are looking at the New Test, the Old Testament theology, we are looking at the Old Testament theology. At the New Testament theology, we are looking at the New Testament theology. But the biblical theology, we are looking through all over the Bible, from the book of Genesis to the book of Revelation. O le mea la lea ou te fia faamanatu ia te oe, leaga na faamanatu mai e le Agaga Paia o le Atua ia te au i lenei taeao, ina ia tatou mautinoa o le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, leaga e i ai tagata e talitonu i le Malo lea, e i ai foi tagata e le talitonu i le Malo lea. E i ai foi tagata ua latou aoaoina i le taimi o le feagaiga fou, le fai mai o le taimi o le feagaiga fou lea ua i ai tatou ina ua afio mai Iesu. A, o le feagaiga fou ua sao lava la i nisi aoaoga, ae tatau ona tatou vaavaai lautele i le Tusi Paia. Ua a na leai se feagaiga tuai, e leai se feagaiga fou. A tatou le aoaoa la le feagaiga tuai, tatou te le malamalama lelei foi. O tele foi o tagata e aoaoa le, le New Testament theology, story, they say it's all about Jesus, but e mafai, e, e te toe go back ai tua i le amataga mai o mea. Lona uiga lau tala lea e tau faamanatu atu i lenei taeao mo tatou uma lava, e ao ona tatou iloa ai ma faataua le Atua i lou soifua ma le tatou ola. Aua a na leai le Atua, e le maua e tatou le manuia. E le maua e oe ma aʻu le manuia. Talanoa i manuia o le tino, talanoa i manuia o le mafaufau, talanoa i manuia faaleagaga, a o le manuia silisili ia, o Iesu. A na leai la le Atua, e leai se Iesu. Moaga o, o le tatou talitonuga i aoaoga a le Tusi Paia, na e lava le aoga Tusi Paia na e te alu ai, na e lava le aoaoga a lau faifeau, ma, ma nai aoao ma nai faiaoga na e, e, e te, e te lotu ai, na e, na e lava, ae a le lava, na e vaai lea o se ava Tusi Paia e te alu ai i aoaoga a le Tusi Paia, a, e i ai le Tafatolu o le Atua, le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. O se a mea ua ala ai ona ou taumafai e avatu nei mea uma? I'm talking about blessings. Faamanuiaga a le Atua. Faamanuiaga a le Atua. Leaga na tatala lava le tusi lea i le mataupu e tolu, tatala o atalii o Tavita. Atalii o Tavita. Faasau ai lava tau le mataupu e valu. Faaiu le mataupu e valu i le gafa o Saulo. Ae manatua a tama toe trace le gafa o Saulo, e te toe trace atu lava e alu i lalo o le ituaiga o le ituaiga malosi, le ituaiga o Peniamina. E itiiti ae ioa. Lona uiga la lau tala lea fai atu, o le, o le fanau, o le manuia lea o le tagata, o le manuia lea, faasologa mai, faasolo mai ia, ia, ia nofoaiga a tupu, ae faasolo mai ai ma gafa o le tagata. Faasolo mai ia, faasolo mai ma gafa o le tagata, faasolo mai e le gata i gafa o e sa faapena ona tupu i Isaraelu, ae sau ai ma gafa o le ituaiga 12 o Isaraelu, le fanau a Iakopo. E sau ai ma gafa o le au ositaulaga, sau ai ma gafa o le au Sa Levi, sau ai ma gafa o le o le auvaega ia na malaga faatasi mai ma le nuu o le Atua. O le fesili la, aua a tatou faitauga uma tagata ma gafa ma, a, ia, ae o le uiga o lau tala lea e fai atu, o le upu i lenei taeao, o le manuia. Talking about sons, ia lea e pei ona ou faamalamalama atili atu i le tele o taimi, ona o le tatou feagaiga tuai pei e ave lava ia agai i atalii ma fanau tama ia ma tama. A o le fesili o feagai, o fea i ai tinā? O le a lava i ai tinā i totonu, i totonu o le, o le lio lea o le faamanuiaga a le Atua, ae pei o lea e taumafai e exercise mai ia le mea e masani lava ona ou talanoa atu ai, ia le mea e tau o le taitaiga i totonu o le aiga. Taitaiga i totonu o le aiga. Toe faamanatu foi ia te oe i lenei taeao a o fai o le, o e faafofoga mai ma e maua mai le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, afai o oe se tamā, ou te manao e faailoa atu ia te oe, o le manuia o lou aiga, na ia te oe. If you are listening to the program and you are a father or a dad, the blessings for your family, it's in you. You are holding that blessing. Ah. E mulimuli atu ai la le fanau ma le toalua. Ah. O lea e i ai faamanuiaga a le Atua. Faafetai foi ai nai tinā, o lo o faamalolosi ai i le Atua. O lo o faamalolosi ai i le Atua. I mean when I say, ona o le feagaiga tuai. Ae a tatou omai la i le feagaiga fou ma le tuufaatasiga atoa o le tala a le Tusi Paia, a, o le taimi lenei ua tatou i ai, a, o le tamā ma le tinā, o taitai o totonu o le aiga. E vaai la i isi aiga, e malolosi atu tinā i le latou taitaiga nai lo tamā. Lona uiga o lau tala lea e fai atu, I'm not talking about physical things, I'm not talking about mentally, o le mafaufau, or knowledge and understanding. I'm talking about leadership in spirit. Leaga i ai ia le tele o ekalesia, tele o mafutaga, tele o aiga, a, o le to, o le taimi o le tele o le taimi o le tinā, e ave i le upu a le Atua. O le tele o le taimi o le tinā, e ave i le mafutaga ma le Atua, e ave e tatalo ai i le Atua, e ave e saili ai i le Atua, ma fai mea lelei mo le Atua. O le tele foi lena o le faamanuiaga a le Atua i totonu o le aiga, ona e mafua mai o nai tinā, e taitaiina e nai tinā ia fanau. But sad to say and to see some other families, e matua le lelei lava le taitaiga a le tamā. E lelei le taitaiga a le tamā i mea uma lava o le olaga. Ae a tuu mai i le faaleagaga, ona i ai lea ia o le, o le faaluafesasi o le taitaiga a le, a le tamā. Ae faafetai i le Atua, o lo o i ai lava nai tinā e fesoasoani i le faamanuiaga i totonu o aiga. Aleluia. A, toe foi mai la i le tatou, tatou mataupu lea. Mataupu lea e, mataupu lea e tolu o le tusi lea muamua na faiga tupu. Pe a e, pe 32 pe 33 pe a faapea e sao au. Ona tau mai le upu atalii. Tau mai le upu atalii. O le atalii o ai, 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 o le atalii o ai. O lona uiga o le tala lea e fai atu i lenei taeao i le faugagana o le Malo o Isaraelu, na e te silafia pe afai na e fai sau fanau se i tulou, a, leaga o le tusi lava ia o le feagaiga tuai pei ona ou fai atu, ae e i ai ma atalii ma afafine. Afai e i ai sau fanau, o le faamanuiaga na mo oe. O le manuia na o lou aiga, o le manuia na o oe le tamā, o le manuia na o oe o le tinā, o le manuia na o totonu o lou aiga. Afai la e manuia totonu o lou aiga, e tou te o atu foi i le lotu a le Atua po o le aiga o Iesu, e faamanuiaina foi totonu o le lotu a Iesu, ona o le manuia e amata mai ia te oe. Mea la lea lea e alii ofe atu i polokalame i lenei taeao, o le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le manuia lea, o le manuia o le Atua. Manuia, pe a tatou o alu la i le tatou Tusi Faitau, pe a faapea na i ai lau Tusi Paia i ina ia te oe. Lea ua talanoa mai, e sau le, sau le gafa lea i i, na pei ona ou fai atu, na uma loa ona sau le gafa o Atamu, mataupu muamua, mataupu e lua, sau le gafa o Aperaamo. A o le mataupu e tolu, ua sau le gafa o Tavita. A toe tu la ma toe tepa i tua, le, le aoaoga i lenei taeao o le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, Leaga o tagata o le nuu o le Atua ia tagata i totonu o le Tusi Paia lea tatou te talanoa ai. O le tagata la o Tavita, o le tagata manuia. O le tagata o Aperamo, o le tagata o manuia. O le tagata o Atamu, o le tagata manuia. A toe faasau lau tala mai ia Atamu, o le, o le manuia o Atamu, Samoa ma le faafofoga mai, o le manuia o Atamu, Aperamo, a, ia sau ai ia Isaako, Iakopo, lea ua oo mai ia Tavita, e augā tamā ia ma augā tupulaga o le nuu o Isaraelu, o, o manuia o augā tamā ia, ua mafua ona manuia o latou olaga, ona o le Atua. Ua mafua ona manuia le olaga o augātamā ia o Isaraelu, ona o le Atua, ona o le upu a le Atua, o le upu fetalai a le Atua. Faafofoga la, e ui lava na le usitai Atamu i le Atua ma le usitai Eva i le Atua, a, e ui lava na le, le usitai le uluai tagata i le, i, i le, i le upu a le Atua na ave i ai, ae le i avea le le usitai o le tagata ma mea e suia ai le upu a le Atua. Na ona suia le tulaga o le tagata, ae le suia le faamanuiaga a le Atua. E le suia le upu a le Atua Samoa ma le faafofoga mai. A manao foi e faailoa ia te oe, leaga e le avea le le usitai o oe ma au, e le avea le le usitai o le tagata e sui ai le upu a le Atua. E sui ai le faamanuiaga a le Atua. O le faamanuiaga ia a le Atua, o le upu a le Atua, e tumau, fai mai e tumau e le liliu e oo i le faavavau. Fai mai e mavae atu le lagi ma le lalolagi, ae, ae, ae tumau le upu a le Atua. Mai e toulu le fuga e magumagu le mutia, a o lau, o lau upu e le suia, e le, e le suia le upu a le Atua. E faamanuia le upu a le Atua, e manuia le mea, fai mai e manuia le mea e alu i ai, e manuia le mea e fetalai ai le upu a le Atua, e manuia le sau, e manuia le nofo, e manuia le alu, e manuia le ato, e manuia le falaoa, e manuia le maota, e manuia luma, e manuia tuamaota, e manuia le tagata i le upu a le Atua, leaga e faamaoni le Atua i lana upu na fetalai. Le upu na folafola mai e le Atua. Na folafola mai le upu a le Atua muamua, ona tusia lea o le upu a le Atua lona lua, ina ua aumai le Tulafono ia Mose, ae, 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 valo, ae valoia mai lava le upu e, e, e auina mai e le Atua. Ina ua susue le feagaiga fou, ae fai mai e auina mai e le Atua lana upu, fai mai, sa i le amataga le upu, sa i le Atua le upu, o le Atua foi le upu, fai mai sa i ai o Ia i mea uma na faia, fai mai na, na, e leai foi se mea na faia e le i faia e Ia, Ae oo i le fuaiupu 14 o le, o le Ioane muamua, fai mai ua, ona ua liutino tagata le upu a le Atua. Amen. Praise the Lord. Fai la ou faapea atu ia te oe Samoa ma le faafofoga mai i lenei taeao, a, aua o lea ua tatou talanoa ia Atamu, e ui ina le usitai ia Atamu, na ona suia e le Atua o le tulaga o le tagata mai le mea sa tatau ona i ai i le, i le original plan a le Atua, ae le o suia le faamanuiaga o le upu a le Atua. Na sau lea ia ia, ia Aperamo, na toe faamanatu mai e le Atua le faamanuiaga o le upu a le Atua na ave i o ia, ia Atamu. Ae tago foi la e study ma faitau ia le Tusi Paia i le, i le, i le soifuaga o, o Aperamo. Na i ai foi nai sasi o Aperamo. Na i ai foi nai sese o Aperamo. Ae faapea na suia ai le upu a le Atua Samoa ma le faafofoga mai. Faapea na suia ai le manuia ma le faamanuiaga a le Atua. Na faamanuia a le Atua. Sau ia Isaako, sau ia Iakopo, lea ua oo mai ia Tavita. Manatua na te silafia na ou faamanatu le manuia o le Atua i le tagata o Tavita. Manatua le tagata o Tavita na faatonu na fai ona faauuga. Faauu muamua. Ae le i faauu loa Tavita e fai ma tupu, ona alu lea nofo i le nofoa o le tupu. Na faauu lava Tavita i totonu o lona aiga. Ae na toe foi lava Tavita fai lana auaunaga. Toe foi lava Tavita e fai lana tautua. Toe foi lava Tavita, a, e tausi lona aiga. Toe foi lava Tavita e, e fai mea uma lava na amata mai ai lona olaga. Ae ua uma ona faauu e fai ma tupu. Lea faatoa mention mai i ia i le taimi na tupu lona lua i i o i Heperona, a, Heperona. Lea na fanau ai lana fanau. Tupu ai ngā i tausaga e fitu ma masina e ono. Koe faauu ai ngā e fai ma tupu. Koe aumai i Ierusalema, koe faasaofai i luga, koe faauu e fai ma tupu. Ae mafai ona ou faailoa atu ia oe faapea, o le, o le, o le tagata manuia, e manuia lava lona olaga, e manuia lava lona, lona tagata. Po o fea lava Samoa le mea e alu i ai le tagata, a alu le tagata manuia, e manuia. A alu le tagata ua uma ona faamanuia lona olaga, e manuia. E le fua pe afai na e te alaala ma e papaaao i Samoa, po o Niu Sila, po o Ausetalia. Ae afai o oe o le tagata ua uma ona i ai le faamanuiaga i luga o oe, manatua e i ai le faamanuiaga mai ou matua, na e soifua ma e ola mai ai. E i ai faamanuiaga mai ou matua faaleagaga. A o le faamanuiaga pito sili lava, o le faamanuia e faamanuia ai oe e le Atua, faamanuia ai au e le Atua, e faamanuia ai tatou e le Atua. Faafofoga la mo le tagata manuia. O fea le mea e te nofo ai, e le faalagolago lou manuia i mea o le tino. E le faalagolago lou manuia i mea na e te nofo ai, faalagolago lou manuia i lou iloa o le Atua o le faamanuiaga. O le vai a Tavita, na faauu fai ma tupu, ae na fai lava lana auaunaga. E le i faapea na faauu loa fai ma tupu, fia alu loa fia nofo i le nofoa. O le lui foi a le faugagana o le Malo o Isaraelu mo oe i lenei taeao, e aumai se feau faapea mo i tatou, se po o le a lava lou tofiga o le a lava le tatou tofiga, e manaomia so o se mea e tofi ai tatou, we are still servants. Leaga na fai mai Iesu i le Tusi a le Mareko, Na ou sau ou te auauna i tagata, ae le mo au ia auauna mai tagata mo au. O le ata lea o le faataitaiga lea mo oe ma au ma i tatou uma lava, se pe te nofo ai tua i fea, pe te nofo i lalo, pe te nofo. Ae afai o oe o le tagata manuia, e te manuia i le mea na e te auauna ai. E te manuia, vaai ia Tavita, e le i fuā le manuia o Tavita i le leoleo mamoe, ae la e o uma ona uso i mea e fai, pule latou, o e fai mea uma, e show atu ai ma shine atu ai. But la e leoleo lava mamoe i si tama o Tavita. Ae sau lava le Atua i le tagata la e i ai le faamanuiaga a le Atua. Sau lava le Atua alu i o i le leoleo mamoe. A tau leoleo mamoe i o i aso la, e le se galuega lelei. Na na ke silafia. A nofo le tagata i le pa povi pe nofo i le pa mamoe, ia na o le manogi mamoe lava ma a o i ina na na aʻoaʻo ai e le Atua le tagata manuia. O i ina na faamanuia ai e le Atua le tagata e tatau ona manuia. Ou te manao foi e lui ma faamalosi ia te oe, o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao, Se pe tofi pe le tofi, a, po o fea lava mea e te i ai, afai o oe o le tagata manuia, e manuia lava mea uma e te faia. E manuia lava mea uma tatou te faia. E po o fea foi lava le masasau o le o tagata, a, ae ke nofonofo lava oe si ou pausisi, e ke nofonofo lava oe e ke, pei e foi gale, e manaia ai le agaga lea e fai a matou i le aoga Tutuila. Tulou lava le faafofoga a Samoa ma le, a fai mai le tala a le matou puleaoga ma matou faiaoga, a tou o atu i tua, tou o i Ekalesia, tou te o tou tuua, tou o atu faakafekafe tou faua, tulou. Leaga o le mea lena na fai e le, a, le tagata lea o le Atua, faakafekafe le faua pei lava se vale. Ae a oo loa ina tuu mai le avanoa ia outou tou te tutu ai, ia outou taofi loa laia e sii i luga Iesu, aua le siia i luga o outou. Aua le talaia outou, tala'i loa Iesu, tala'i le Malo o le Atua. A tago loa lea e faga uma lava le Malo. A aleluia. A e falaku fa nofonofo i lalo. Aisea? Afai lava o oe o le tagata ua faamanuia i ai le Atua, so o sau mea e fai e manuia. E ke manuia ai le Atua. A o le mea la e i ai, e, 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 e cost foi le manuia iā oe ma au ma i tatou, pe afai o ka, sao tatou loto, pe afai e mamā le tatou auaunaga, pe afai tatou te faia mea uma ona o le Atua. Leaga e i ai isi, e fai ona o le faifeau, e fai ona o matua, e fai ona o le aulotu, e fai, e, a le faia nei se tatou, e faapea mai le failautusi, a, a le faia nei, faapea mai le pulenuu, e, a, a, I faapea mai foi le faifeau ua le faia se tatou alofa. E leai, aua le faia mea ona o le vaaiga a tagata. Leaga e te le manuia ou te le manuia o se tagata. Ae fai lava lau auaunaga i le Atua. Ke iloa mo le tagata e auauna sao ai i le Atua, a, pe timu pe la, ke vaai atu lava e lue mai lava, same thing a, same person a, same mindset, same attitude, same heart. Ke vaai pe, pe okegia foi iā oe, po e le amanaia oe, ke vaai e ke lue mai lava, e ke sau lava, e fai lava lau auaunaga. A o le isi tagata, ae te auau lava loa le faifeau pe te auau ona o le aulotu po o se isi, ae le ano atu loa le faifeau ma le ano atu le aulotu pe sese loa le faifeau, e ita loa e le toe sau loa. Aisea? Leaga la e te auauna i le tagata. Ae te manao e fai loa ia te oe, e te le manuia o le tagata, e te manuia ona o le Atua ma le upu lea a le Atua. Upu lea a le Atua. Ma isi tama o Tavita, uma ana fāū alu atu e fai le auaunaga. A la e fai mai le Atua, David, you are the blessed son, you are the blessed man. Ma faamolalo pea le loto o Tavita, fai pea lana auaunaga. Ae fai mai le Atua, You are not belonging to them. I'm gonna raise you. I'm gonna lift you up. Faasolosolo mai ana process. Sau ai i. Kupu i. Koe sau koe kupu 33 tausaga. Ierusalema. Mai ai se ata faapea mo tatou. O le valaauina foi o le tagata Samoa ma le faafofoga mai, o le process a le Atua o le faamanuiaga. A, e le faapea e faamanuia loa oe, ua sasaa mai lava manuia. E amatamata limu lava. O mea a le Atua e amatamata, e amata mai sina tamai mea, faasolosolo mai ai i luga, faasolosolo mai ai i luga. Leaga a sasaa atu loa e le Atua manuia, faapea loa oe ma au, oi o lou malosi, oi o au o le tagata atamai, oi o au o le tagata e ola ou lima, oi ana leai au, oi haleluia. E gaioi lemu lava le Atua i le loto o le tagata. O le principle a le Atua e amata mai si mea i lalo ae faaiaina i se aso. Pei o le upu a le Tusi Paia ma le pese o le tama o le matua. Matamata mai si mea itiiti ae faaeaina i se aso. Vaevae la le process a Tavita, na amata mai lava i o le pa mamoe, ae sau i tupu i Eperona, fitu tausaga ma le ono masina. Ave loa tupu i Ierusalema. 33 tausaga. E faapena mea a le Atua. E step by step. A o le isi, e manao na ona alu atu lava i le tasi 10 loa. Na ona alu atu lava i le tasi 100 loa. No. E, e, e alu atu loa i le tasi 10 loa, faapea loa oe ma au tatou. Leai, e gaioi lava le Atua. E gaioi lava le Atua i le uiga o le mea lea, e i ai le amataga o mea, e i ai le ogatotonu o mea, e i ai le faaiuga o mea. Tonu foi a le taitaiga i totonu o le leadership i totonu o le nuu o le Atua ma tagata o le Atua. Na e te silafia e le i faigofie le mea na ui mai ai tagata o le Atua. E le i faigofie. A o i lea na iloa ai ma silafia e le Atua le tagata o Tavita i lona loto. Aua lea e fai mai faapalagi, faa-Samoa fai mai ua ou maua Tavita le atalii o Iese, o le tusa lona loto ma lou nei loto. His heart goes after my heart. Talaga a le Atua. O le fesili la, o le a mea e mulimuli ai le loto o Tavita i le finagalo po o le loto o le Atua? Mea muamua, o le faamaualalo. Faamaualalo. Loto maualalo. Loto maualalo. Ke vaai tiga na faaua fai ma tupu, ae maua atu sau loa fai mai, leai, faafefea na oo lou lima i le tagata ua uma ona faauiga e le Aua. A o le isi, e faauu loa le tofi, a faauu loa, sau loa lea, ia, manao foi na le tipi i tua si faifeau. Aemaise lava la pe a faapea o le auauna a le Atua pei se tagata foi na ne agamalu ma e le soona magoi, le soona tautala, sau loa le isi, a, e manao fai mai, leai, tipi loa lea i tua le tagata o le Atua. No. O le mea muamua o le, o le finagalo o le Atua, e manao le Atua i te faamaualalo ma e maua le loto maualalo. Tatou maua le loto maualalo. Po o le a le tofiga, o le a le tamaoaiga, o le a le poto, o le a le atamai, e manao le Atua i le tagata manuia, e loa pea faamaualalo lona loto. A faamau, o le moa o lou faamaualalo Samoa ma le faafofoga mai, o le moa na o le sii o oe e le Atua i luga. A o le moa o lau alu i luga, o le moa na o lau pakakū lea i lalo. Tele tagata ua masasau i le ministry, tele tagata ua, a, a vaai ai, a gaioi mai le Atua, e le afaina le mea e tau o le naunau o le loto ae lei ai le Atua. Lei ai le Atua. Leaga e te silafia le uiga o le upu Iakopo, pei ona ou talanoa atu ai i polokalame muamua mai faasologa o le tatou, o le uiga o le upu Iakopo o le faapipii mai leaga na pipii mai tua o lana uso. A o le uiga upu Isaraelu lea na sui mai ai lona igoa Iakopo, o le iai o le Atua. A o le uiga o le upu Tavita i le faa-Eperu, o le beloved, o le pele, o le pele, o le pele a le Atua. Faafofoga la Samoa, lea ua tau faafetoai atu upu ia i le tatou polokalame o le Faugana o le Malo o Isaraelu. O oe ma a'u o le tagata manuia, o oe o le pele a le Atua. O oe o le pele a le Atua. O mea na e maua e lou soifua ma lou ola, o mea na aumai e le Atua. Le uiga o le upu Tavita, o i le uiga o le upu Iakopo. O mea na aumai e le Atua. Ua maua ma maua e oe, ona aisea? O mea e aumai e le Atua. Faafofoga la, a aumai foi e le Atua se mea ia te oe ma, e aumai lava pipii. A aumai e le Atua, pei ona fai atu le tina i le tala a le faifeau nei i le taeao, o le manaia mo le tagata na te, na te lagona le leo o le Atua. Manaia o le tagata na te iloa lelei le siufofoga o le Atua. Manaia o le tagata na te usitai e lagona loa le leo po o le siufofoga o le Atua, usitai loa i ai. A ua aumai e le Atua le feau mo oe ma le feau mo au, e le toe alu ese ma lou loto. Ae o le, o le tagata manuia o le, pe, o le pele a le Atua e maua mea. O le uiga lena o le upu Isaraelu na manao le Atua e sui mai ai ia le igoa Iakopo, ia i ai le Atua i mea uma. Samoa ma le faafofoga mai a le Faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao o le tatou polokalame, o mea na e te maua, mea ia tatou te maua, mea ua i tatou lima ma o tou aao, mea ia ua mafai ona tatou i ai, ia i ai le Atua i au mea fai. Praise the Lord. Ia i ai le Atua i lou fale, ia i ai le Atua i lau, lou fale oloa, ia i ai le Atua i totonu o lau taavale, ia i ai le Atua i lou olaga, ia i ai le Atua i au fuafuaga, ia i ai ia ma le Atua, ia i ai le Atua. Mea lea na manao ai le Atua i lona nuu ia. Ia i ai lava le Atua. Jehovah. Mea na so o se suafa o le Atua, o le tele o igoa Eperu, ae tago e suesue, e i ai lava ma le Atua i totonu. God strengthens. God heals. God helps. God anoints. E i ai lava ma le Atua. Uiga o upu o le nuu o le Atua o upu Eperu. O lona uiga la o le tala lea e tau fai atu e le Faugagana o le Malo o Isaraelu, Afai o oe o le tagata manuia, ua e manuia ona o le Atua. Aua ne i galo le Atua i totonu o ou manuiaga ua maua. Aua ne i galo le Atua. O le mea muamua a le tagata manuia e manuia mai le Atua, e manuia ai lona agaga toe manuia lona mafaufau, manuia ma lona tino. A manuia la lou agaga i se mea, e te faalogo atu i lou mafaufau, ua galue lava le Atua i lou mafaufau. Ua e fia faia lava se isi mea e sili atu, e te faia ma ou faia ona o le Atua. Ua e malamalama ma ou malamalama i le upu a le Atua. O lo o i ai le faamanuiaga i le upu a le Atua. Le tagata manuia. O atalii o Tavita, o atalii, o atalii o ai, o atalii o ai, fa, o le atalii lea o ai, o le atalii o ai, o le atalii o ai. 30 ma ona tupu ona taua mai le upu atalii, faamanuiaga. Faamanuiaga, o le fanau o le tofi lea mai le Atua. O e ua fananau mai o le taui lea mai ia te Ia. O le faamanuiaga pei ona ou talanoa atu i le vaiaso tea atu nei, a i ai se fanau, e ese le faamanuiaina o lou loto. A leai se fanau ae tago e vaetama mai se fanau, e ese lou naunau e te fia fai fanau. Aisea? Leaga o le manuia a le Atua. Totonu o aiga, o le fanau o le manuia a le Atua. Tuu mai ia matou o matua faaleagaga, a omai tagata o le aulotu, o fanau faaleagaga, e ese le manuia o lota loto pe a vaai atu, la e naunau mai tagata i le Alii, la e naunau mai tagata e faalogologo i le upu a le Atua, la e naunau mai tagata e fai mea lelei, fai mea sili mo le Atua. Leaga fai mai le Tala Tusi Paia, a e fai mea sili mo le Atua, ae fai e le Atua mea silisili mo oe. Fai e le Atua mea sili mo au. Aisea? E iloa gofie foi le tagata Samoa, e iloa gofie le tagata o le tagata manuia e fai mea sili i le Atua. Na te faia le mea sili mo le Atua. Na te malamalama lelei foi o le Atua e faia mea silisili mo le tagata. O le tagata foi o le manuia, na te le faia lava se mea ina ia maua mai se taui. Na te faia mea ona e malamalama i le upu. malamalama i le upu a le Atua. Nofoaiga atu, pei ona ou fai atu, o le tala mai o le gafa o le Malo o Isaraelu, Atalii, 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 atalii. O le manuia o le Atua. Leaga e le pepelo le Atua i lana faamanuiaga i lana upu. E le pepelo le Atua i le fofoga mai o le upu a le Atua. O le upu o le manuia. E manuia ai oe, e manuia ai au, e manuia ai tatou. Fai na ou faailoa atu ia te oe i lenei taeao, ae le toe tuuina atu i le tina e fai atu sana tala ma close tatou se tatala. O oe o le tagata manuia. Talitonu i ai. A e talitonu i le Atua. Yes, Lord, I receive it. I receive it. I'm a blessed man. I'm a blessed woman. My family is a blessed family. O ma, o au o le tagata manuia. Ke iloa e tago e tuu le, le, le feau lea a le Atua i totonu o lou loto. Ma e mautinoa o le Atua e te manuia ai. Leaga a manuia le tagata i manuia o le tagata, e uma. E uma, e, e, e gata. A e manuia ona o manuia e te faalagolago ma ou faalagolago ai i tagata, e faifai lava uu mai le kua o le tagata, faifai lava le alofa le tagata iā oe. Ae afai e te, te talitonu ma ou talitonu o le manuia, le manuia mai le Atua. Pe i ai lava se mea pe leai se mea, you still praise the Lord. Amen. Sa oe lea o le tala foi lea, shoes or no shoes, we still praise the Lord. Hallelujah. Pe i ai se mea pe leai se mea, but we have a God. A God that cares about us. The God that loves us. The God that blesses us. The God that heals us. Praise the Lord. E Atua na o le Atua manuia. A e talitonu i lou faatuatua, e le misi lou manuia. Afai foi e te faapea mai, A la e fai mai o au o tagata manuia, a lea au ke faapenei, a lea au ke maʻi, a lea e le i kelegi au tupe, a lea. No, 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 leaga e te talanoa i physical blessings. Ae ke talanoa i mea o manuia o le tino. Ae ae tuu, tuu, tuu le loloto i le manuia faaleagaga. Manuia lou loto. Manuia i aso uma. I manuia upu mai lava le sa e tau i sesa. Ke manuia le upu. Ke manuia le upu. Pe ai ana tulou, pe, pe tausami ana lau fasi falaoa, maino lau iputi, pe leai foi se mea e alu ai le iputi, you sing that song and then you drink that cup of tea, that cup of coffee, you sing it out and you praise the Lord. E ke fai au feau ma alu, fai au faatau, moli lau whanau, e ke alu, vaai ka, e ese ai manuia oe. E ese, e leai lava ni mea ala le aiga ia, ae ese lava le fiafia o le tagata. Why? Because you are the blessed son and daughter of the Most High God. My beloved is David. David in Hebrew means beloved. O le pele a le Atua. Alu mai talitonu ia lenei aso. Ae le tuuina atu le tina, o oe o le tagata manuia, leaga oe o le pele a le Atua. A le pele oe i se isi, a le pele foi oe i lou, lou toalua, aua ne i te popole, o oe o le pele a le Atua. Pele a le Atua. Ia faamanuia atu le Atua ia te oe i lenei aso. Faatuina atu i le tina nai minute e totoe. Fai atu sana tala ia ma close tatou polokalame. We love you so much. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, viia le Atua. A matagofie na aua le upu a le Atua i lenei taeao. Hallelujah. Mea lea na fai mai le upu na faalogo i lenei taeao. A e faalogo loa i le leo o le Atua, a, e tatau la ona e usitai, tatau ona ou usitai, aua o le taimi lava e te usitai ai, a e te tu ai i luga e te alu e faatino le leo o le Atua lea ua fetalai atu. A, a le, e, le, o le pusiga lea i Ioane, e 8 na pe o le 47 na fai mai, fai mai na o i latou, only those who belongs to God. Fai mai na o latou, e, e foi le taua o atalii ma fafine o le Atua, Lakou ga latou te lagonaina le leo o le Atua. Ae manuia ia lou loto i lenei taeao, talitonu foi a o maimoa mai foi le aiga o le Global Kingdom TV i lenei taeao, ia po o paaga foi a le polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia ou te talitonu ia ua oooo atu i lou finagalo ma lou loto le upu matagofie a le Atua, o le upu a le Atua. Ua manuia ai lava lou loto i lenei taeao, a ua taua le upu lea o le manuia, o le manuia. E faamaoni lava le Atua i ana polomisi. A, fai mai le Atua, a, fai mai i le, i le Ioane lena e muamua, a o le fuaiupu e 12 o lau au a mau lea, a, ou te, ke mimika ai lava au ia. A, ke le mea lenga o mimika, ona o le, a e faitau nei le mau lea. A, fai mai, a o i latou uma o e na talia o ia. A, o le upu lea i sau ai i i, e, manuia ai lava lou loto ma faafetai ai lava au i le Atua. Fai mai na o i latou a lea na talia Iesu. A, fai mai, a, fai mai la ia lea, ma faatuatua i lona suafa. Na ia avatu i ai o lea manuia, ia avea ai i latou ma fanau a le Atua. Haleluia, praise the Lord. A o manuia lava lou loto i lenei taeao mo a taua foi le auauna a le Atua le upu lea o le manuia. A, leaga e faamaoni lava le Atua i, i ana upu, i ana fetalaiga. A, o le, o le, o le upu lea a le Atua, a, a faapea e fetalai le upu a le Atua e pei ona i ai lenei taeao e te manuia, e te manuia lava. A, auā lea fai mai, pe a e talia ina ua e talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou tagata. A, e le gata la na e talia, ua ala na e talia Iesu, ona ua e faatuatua ia te Ia. Haleluia! Fai mai o le manuia silisilia, a, amuia oe lea e te maimoa mai pe afai ua uma ona fai sau filifiliga. Pe afai ua uma ona e talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola, fai mai, ona ia avatu ai lea o le manuia lea. Haleluia, o le manuia lea. A fai mai, o le manuia e aumai e le Atua ia te i tatou, e, o le manuia e le pei na aumai e le lalolagi. A, e le pei ona faamanuia mai ai le lalolagi. O le manuia o le lalolagi, a, e, e faifai uma. A, e i ai le taimi e mavae ai, e i ai le taimi e maua mai, e maua ai leai se mea. Ae pei ona saunoa le auauna a le Atua i lenei taeao, ua manatua ai lava lea o le saunoaga a le, a le tama foi a Aposetolo ia Kuki, a, Aloalii, a, i le taimi na ou faalogo ai, matuai ola lava lea upu i totonu o lou loto. Aleluia. O lou manaia o lou ai mai a, i le lima o le Atua. Aleluia. Pe ke vaai atu lava e leai se mea. A, a la e tupu lava lou olioli, la e ke faatuatua, leaga o le uiga lena o le upu o le faatuatua. O lou faatuatua atu i le mea e ke le o vaai. A la e ke faamoemoe, la e ke faamoemoe ona o lou talitonu. Haleluia. Pei la ona i ai i lenei taeao manuia lava lou loto. Ou te faafetai au ia i lou tinā. Haleluia. Leaga e le i, e le i matuai faatamala lou tinā i le tapenaina maiga o au, pei ona ou manuia ai ou nofo atu i luga o lenei platform. Haleluia. Pei ona faaaogaina ma valaauina au e le Atua. Leaga so se taimi au ke valaau ai, taimi na valaau ai le Atua, toe ave lava lou mafaufau i Samoa, i le mea na faakolegi mai ai au e lou tinā. Tatalo, tonu o le taigamu, matou faleoo. Tatalo lava lea lou tinā, ia manuia nei fanau ma ia faaaogaina i le galuega a le Atua. Yes, here I am because of the prayer of my mom. Talitonu foi ala ke mafuta mai lenei taeao. Sa tatalo foi lou tinā, sa tatalo lou tamā, ina ia e manuia ma tatou manuia. Tatou omai nei i nei atunuu, fai mai tala tatou matua, o i Niu Sila e sue mai ai ni tatou manuia. Ae le o le manuia o le lalolagi. Ae faafetai i le Atua, faafetai i le Atua i Lana upu. Pau lava le mea ia te tatou, afai lena e te maimoa mai luga o lou moega, na e te maua le, a, na e te lagona le, na e ia te oe le, le, le tino mai i lenei taeao. Just confess. Fai mai o laulaufaiva latou te tautau atu. O le Atua, o le Atua, o le Atua. E te manuia i le Atua e pei o le upu na fofogaina e Lana auauna i lenei taeao. Haleluia! E te manuia ona o le Atua. E te manuia ina ua e iloa lelei ma e talitonu i le Atua. A, fai mai, Fiafia lava oe i le Alii, ona foaina atu lea e ia ia te oe o mea uma lava, mea uma lava. Haleluia i lenei taeao, le aiga foi o le Global Kingdom TV, a o e maimoa mai o fea lava se mea o e maimoa mai ai i lenei taeao. O oe o le atalii, o oe o le fafine manuia, faamanuia. Afai ua uma ona e filifili e avea Iesu, haleluia, avea ma ou faaola, O ia o le upu o le ola. Haleluia. O ia o le, o le ola. Haleluia. He is the truth. Haleluia. Leai lava se isi a e sili atu nai lo le Alii o Iesu Keriso lena ua e talia i lou loto. O fea lava la se mea e te alu i ai? Haleluia. E i ai lava le Atua ia te oe. E mulimuli lava le Atua ia te oe. Aisea? Auā fai mai le Atua, Ou te le tuulafoaiina oe. Ou te le tuulafoaiina oe Rasela. Ou te le tuulafoaiina oe, Haleluia, Ula Faleni. Ou te le tuulafoaiina oe, Haleluia, le Atalii a Kipeni. Ou te le tuulafoaiina oe. Haleluia. Natou uma o maimoa mai lenei taeao. A, o le polomisi lena a le Atua ia te oe. Haleluia, aua e manao le Atua e leoleo ma puipui Lona atalii, Lona afafine. Haleluia, o oe o le tagata manuia, aisea? Aua ua e filifili lenei taeao, a tatou te i ai faatasi i luga o lenei alaleo, a ua e faafofoga mai foi, ua e talia le upu a le Atua i lenei taeao. Alu laia ma ave le upu a le Atua. Haleluia. Fea lava se mea o, afai o lena e te faigaluega, ave le upu a le Atua. Tuu le upu a le Atua i lou loto. Haleluia. Aua a e tu, teu le upu a le Atua i lou loto, e le taitai ona galo ia te oe. Haleluia Jesus. Ae faafetai i le Atua i lenei taeao i Lana faamanuiaga ia te i tatou, ua tatou lagonaina le fetalai mai a le upu a le Atua. Haleluia, ua le toe i ai ni aso. Haleluia, ua le toe i ai ni taimi. Haleluia, o le taimi lenei, fai ai lau filifiliga, afai o lena e le i faia sau filifiliga, afai foi o lena ua e, a, ua e mamao ese ma le Atua, ua e manao e toe faafou le lua mafutaga ma le Atua. Taimi e tuuina atu ai lou loto i le Atua ma e faapea atu i le Atua, O au lenei mo oe ou te tuuina atu lou tagata. Haleluia, afio mai oe Iesu e nofo tupu i totonu ia te au. Taimi lena e afio atu ai ua tupu le Alii o alii, feiloai ma oe i lenei aso. Haleluia, Glory, haleluia, Jesus. Ia e le i faaiuina le tatou polokalame, ae ou lagona i lenei taeao. Fai se tatalo o le faaolataga i lenei taeao, o ai o toe manaomia le fia faafouina o le la mafutaga ma le Atua, a, o ai foi o manao e toe a mai Iesu i lona loto ma talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola, leaga a e talia Iesu, a, Fai mai, a e maua Iesu, ua e maua mea uma. Haleluia. Ae la tuuina atu i le auauna a le Atua, faamalosi mai, a faapena ona ofoina atu, tui, a saunia se tatalo mo le faaolataga i lenei taeao. Haleluia. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Ia, viia le Atua, faafetai mo le avanoa ua toe tuuina mai. Thank you, Lord. Mo i latou uma i luga o le tatou alaleo i lenei taeao aemaise foi nisi o le a matamata i se taimi, ia, ae le i faia le tatalo o le le faaolataga ia ma le tatalo e faauma ai le tatou polokalame i lenei taeao. Ia masalo ia, pei lava ona ou fai atu, ia, o oo foi i totonu o Ekalesia, o totonu o Aoga Tusi Paia, ia, o masani tatou i le mea lea o le, o le, o le faaolataga. Faaolataga a le Atua e, e aoaoina e nisi, ae mea muamua i le faaolataga a le Atua, e i ai le mea e tau o le justification, justification, ia, o le mea e tau o le salvation, ia, ma le mea e tau o le sanctification. Hallelujah. O justification ua tatou loa lea ma mautinoa. Ua tatou tautino, ua tatou confess we are sinners. Ua tatou loa o tatou tagata agasala. Ua tatou loa laia e tatou te manaomia le salvation. Salvation a le Atua. E manaomia e tatou le toe fanau fouina. Toe o le mea tau o le born again. A uma la ona tatou fanau fouina, ona o tagata la e i ai oe pe i ai ma, ma tatou ia ua faaolaina, ua suia le olaga, ua fanau fouina le olaga. But o le maintain ina o le olaga faaolaina, faamolemole, e manaomia le faapaiaina. O le faapaiaina la o le tagata, e faapaiaina i le upu a le Atua. Leaga o le tusi lea o le Tusi Paia. It's a holy Bible. It's a holy book. It's for our holiness. A, e manaomia la le faamamaina o i tatou ma le faapaiaina o i tatou. E faamama la toe faapaia tatou i le upu a le Atua. Mea la na e tatou te manaomia ai le upu a le Atua i aso uma, a, ma e faapaiaina i tatou e le suauu ma le mana o le Agaga Paia. A sau la le Agaga Paia o le Atua, e sau e aumai le faauuga ma le mana ia te oe ma au, e aumai la according to His word. E aumai le, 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 le faauuga a le upu a le, e le Agaga Paia o le Atua, e aumai i luga o lou iloa ma lou iloa o le upu. Mea la na e toaga e faitau le upu ma suesue le upu, ma e faalogologo i le upu, ma e alu e faatino ma fai le upu, ke faalogo atu lava, e i ai lava le paia ma le mama ia te oe. Leaga o le isi tagata e mafai ona faaolaina a, ae le faapaiaina le olaga. So o mea na e lua, aua ne i aveseseina e se isi. Leaga e le faapea e faaolaina loa paia atoa lea o le olaga. Leai leaga na ou talanoa atu i le matou aoga i le Kalakuaga po, na ou fai atu i ai, aua na fai le fesili faafefea, faapea, e faafefea ona foia le agasala? E ui lava la na ua uma ona maliu Iesu e faamagalo ai le agasala, a e manaomia e tatou i le long run, e manaomia le maintain o le tatou faaolataga. E manaomia la le faapaiaina, ona ou fai atu lea, e leai se isi mea e manaomia e le tatou tagata, e manaomia le upu a le Atua. Tatou te taeele ai i aso uma leaga o le vai lea e faamamaina ai tatou o le upu a le Atua. Leaga o le natura agasala, e le faapea e faaolaina loa nei, ia ona leai lava lea o se agasala i aso uma. Leaga e te ita ou te ita. A, e mafai foi ona e pepelo, e mafai foi ona pepelo matou. Mafai ona e taumuimui, mafai foi taumuimui. Mafai ona e le faamaoni, mafai foi ona matou le faamaoni. Leaga o lea tou te ola i le olaga, le natura o le olaga nei, o le natura agasala. E te fesili la, o fea la e i ai le agasala? O fafo. Fai mai, ei, la i fafo i o le agasala. Fai mai, la i le faitotoa o le agasala. A la e, o le natura o le tagata, seivagana ua oti le tagata, faatoa uma lana mea tau o le, o le natura agasala o le tagata. Mea la na, e te manaomia Iesu, e toe manaomia le upu. Manaomia le upu e, leaga le tama lea tatou te taeele ai i aso uma. A lea la la afai o, o, o oe o le tagata lea, a, ia leaga lea ua aumai le avanoa. Ia, viia le Alii. Ia, faataitai mai la i upu o le tatalo lea la e fai atu, it's a simple prayer. It's a prayer of salvation. Le Atua, faafetai i lau upu. Ua ou faalogo, ua ou iloa, o au o le tagata agasala. A ua fetalai lau upu. O i latou uma o e na talia o ia. Ma faatuatua i lona suafa. Na ia avatua i ai lea manuia. Ina ia taua i latou o atalii ma afafine o le Atua. Ina ia taua i latou o atalii ma afafine o le Atua. Le Atua. Le Atua. Ua tatala atu lou loto. Ua tatala atu lou loto. Ona ua ou iloa. Ona ua ou iloa. O Iesu. O Iesu. O le manuia lea. O le manuia lea. Ou te manuia ai nei. Ou te manuia ai nei. Seia oo i le ola e faavavau. Seia oo i le ola e faavavau. Aua o Ia o le ala. Aua o Ia o le ala. Upu moni. Upu moni. Ma le ola. Ma le ola. Iesu e. Iesu e. Le Alii o le ola. Le Alii o le ola. Afio mai. Afio mai. Te nofo i totonu o lou loto. E te nofo i totonu o lou loto. Nofo tupu ai oe. Nofo tupu ai oe. Fai oe ma alii. Fai oe ma alii. Ma faaola. Ma faaola. I lou olaga. I lou olaga. Amata atu nei. E amata atu nei. Seia oo i le faavavau. Seia oo i le faavavau. Amene. Amene. Faafetai Tama pe afai e i ai se tasi by faith we pray this prayer. If anyone, oh God, out there, maybe now or later, we thank you and we praise your wonderful name for Jesus Christ, our Lord and our Savior. Faafetai lau upu i lenei taeao. Faafetai i le tagata lea. Afai foi o le tagata ua uma ona talia oe, a o toe tatalo i le tatalo, ia alofagia e lau afio ma ua matou faalogo ma matou mautinoa e matou te manaomia le faamamaina ma le faapaiaina o i matou, faataeleina o i matou i le upu lea i aso uma o le matou ola. Faafetai Tamai lou alofa atu ia te i latou e oo mamae. Faafetai i lau faamalologa, faafetai i lau faasaolotoga, faafetai i lau faaolataga, faafetai i lau faauuga, faafetai i le Atua i mea uma lava le Alii e, ua e faia mo i latou ma i matou i lenei taeao. Faafetai tele le Atua, ia ia te oe le viiga o le faamanu ma le faaneetaga. Aua ne i mavae le Alii e lau faauuga ma le mana, tonu o le potu lenei le Alii e ma tonu o le maota ma le fale lenei. Aua ne i mavae lau faauuga i, i leo le Alii o au auauna. Aua ne i mavae le faauuga ma le mana a le Atua i le folafolaina o le savali o le feau o le Malo, ina ia mafai le Alii e ona matou lauga ma aoao lau upu, fai ona matou faasooina le lalolagi, ma avatu aafiaga lelei o puleaga a le Malo lea, ina ia leoleoina ai o matou tagata. Faamanuia lau auauna le Alii ia Feleti ma le faletua ma le nofo alo, aemaise o le Ekalesia le lofu tunoa nei, aemaise foi Pastor Mike ma Sarah ma le fanau, Ia o le alaleo le Atua, ia faamanuia lou mana. Faamanuia paaga uma ma i matou uma le Alii e sa i ai i luga o le polokalame lenei aso. Ia ia te oe le viiga o le faamanu ma le faaneetaga. Faafetai i lau faamanuiaga i o matou aiga o Ekalesia aemaise ia o i matou uma sa i ai i le polokalame lenei taeao. E i ai se upu o se faamagalo mai matou. E i ai se manaoga faapitoa lava o le tagata lea me maimoa mai. If you have a special need, ia e talitonu i le Atua i le faatuatua, e faia e le Atua mo oe. Faia e le Atua ma oe. Thank you, Jesus. Father, I thank you so much for that special need. Oh, hallelujah. Glory, hallelujah. By the power and the authority given to me, I pray, O Lord, proclaiming the blessing all over that person. And your answer will be his or hers. In the name of Jesus, Hallelujah. I thank you. Hallelujah. And I praise your name, Jesus. Faafetai le Atua i le manaoga faapitoa lea. Hallelujah. O le a e faia mo ia. Glory. Right now, wherever you are, just believe and have faith. God is going to do. God is going to do it for you. Not anybody. E le mafaia e lou malosi. Hallelujah. Ae mafaia e le malosi o le mana o le Atua. Amen. Yes, Faafetai Lord. Tama i lau faamanuiaga i le tagata lena. Yes, Lord. E ia te oe le viiga e faavavau Iesu lelei. Hallelujah. Amene ma amene. Amen. Amen. We love you so much. See you again next week. By faith. Ia, manuia lenei aso ma toega o lenei vaiaso. Tai tele lava lou mafuta mai. Alu ma e mautinoa, o oe o le tagata manuia, o oe o le pele a le Atua. Amen. God bless. Shalom.